Tardi, bon nochi, bon bini den nos programa Cuida Curpa. Nos ta back awe djaluna ku ya ta di 3 djaluna den luna di februari pa nos dediká e siguiente ora riba un kombersashon di e tema Cuida Curpa. Nos tin e regalo awe di tin un invitado atrobe, un eksperto, pero tambe dushi hende i agradabel pa kombersá riba e tema aki, entre otro, ku señora Suzy Römer. E tendensia ta pa bisa señora Römer, pero Suzy mes ta gusta pa hendenan yam'é Suzy. Dus Suzy, hopi danki ku bo t'ei awe tardi ku ami tambe den e programa pa kombersá riba e tema Cuida Curpa. Si, danki pa e introdukshon, Vanessa. Ami ta hopi kontentu di por ta aki pasobra manera bo sa, un di e kosnan ku mi ke hasi ta promové hende pa ta salú, pa biba salú, pa sinti nan mes bon. Anto eigenlijk abo tin un bunita programa ku aki ratu nos por papia natural riba Cuida Curpa. Si, masha danki. Ami konosé, nos konosé naturalmente Suzy komo ja, un eksperto, un di nos top seniornan na e isla aki den e tereno di polítika i tambe riba e área hurídiko. Ami i Suzy a konosé otro aña pasá riba e tópiko di salubridat en general, e bienestar, e wellness, manera nos ta usa ekspreshon ingles den nos idioma. Suzy ta forma parti di un ekipo ku tin un plataforma Kòrsou Salú. Anto den e plataforma aki tin diferente aktividatnan tumando lugá, entre otro tambe un programa di radio tur djasabra. I einan ami a yega di join komo invitado pa nos interkambiá ku otro riba e tema aki i kon importante ta i ta keda i lo keda den futuro pa nos kada un kuida pa nos mes, tuma responsabilidat pa e parti di nos bienestar general propio, eduká nos mes riba e tereno aki. I mi ta kere e aspekto ku awe nos por touch base riba dje tambe ta e parti ku Suzy ta pusha hopi e konsepto di for di un komunidat tambe karga e pa bienestar general. Nos tin dos programa kaba riba e tópiko aki di Cuida Curpa. Durante e promé programa nos a papia ku señora Valeska Diaz i ku Valeska nos a dediká no solamente tempu na kiko ke men Cuida Curpa pa su mes, pero tambe den e proseso laboral komo lider di un organisashon, kon e por kontribuí na e bienestar tambe di su team. Siman pasá nos tin Monica Moachea, tambe nos a kombersá riba Cuida Curpa, anto einan nos a dediká tempu na, ja, e ser femenino den komunidat i kon e ròl femenino òf e energia femenino hopi bia tin un caretaking role i nos ta bon den take care di otronan, pero e balansa pa take care pa nos mes tabata menos. Anto awe, Suzy, atrobe vanwege bo amplio background i mi ta kere e pidanan ku Suzy a kompartí tambe kon den bosnan upbringing di famia e responsabilidat di ta aktivo den e bienestar mas grandi ku bo mes i mas grandi ku bo sírkulo direkto ta algu ku kasi met de paplepel a wòrdu ingegoten serka bosnan. Si, korekto. Mi mayornan ta hendenan ku tabata envolví den komunidat. Mi mama tabata no solamente riba lista polítiko, un di hende muhénan promé, pionier. E tabata den e lucha pa emansipashon di hende muhé. Tempu ku un hende muhé, por ehemplo, bo kasa, bo ta bira mucha, bo no tuma ningun desishon bo so mas. E tabata tambe, por ehemplo, presidente di credit union di su bario, kaminda eigenlijk tambe ta stimulá hende pa para riba nan pia. Ke men el a hasi hopi kos, no solamente pa hende muhé, pero bo por bisa sin género, no? Tur género, tur hende. Mi tata tambe semper tabata un hende hopi sosial, e tabata lider di bario di Partido Nashonal, e tabata echt move socialmente den diferente grupo. Por ehemplo, e tabata coach di bala den bario, e tabata referee echt ku paña pretu diploma di futbòl. Ke men, si, e tabata bòksdó, e tabata move semper den polítika, den kultura. El a planta hopi biaha, nan ta bisa dikon mi tin amor pa mata. Ora mi tata bira malu, ku el a baha for di refineria Isla e tempu ei. E no a bai sinta kas por nada, el a bira agrikultor òf kunukero, bai traha gewoon riba kunuku i nos por konsekuensia nunka un falta kuminda pasobra bo por laga tin sèn pero tin berehein, tin yambo, tin bonchi largu, tin tur sorte kuminda ke men semper bo a kome si. Anto, ya, nos a wòrdu lantá, bèrdat ku e responsabilidat ei ta bai mas leu ku bo mes, i mi mama tabata bisa, e ta kria yu pa nan bira algu pa e komunidat. Esei tabata ègt un idea ku e ta tin den su kabes ku un yu mester por kontribuí na desaroyo dje komunidat. Susie, anto mi mi ke naturalmente hasi hasi pregunta over di bo sa kon bo mes ta kuida bo kurpa, kiko bo planesnan ta, pero un tiki pa kaweta anto pa bo sa splika e e inborst eigenlijk ora Susie ta papia over di e influensha di di mama i papa i famia kompleto, e konsepto di kuida kurpa, bienestar, kon e tabata manifestá òf kon e tabata wòrdu praktiká e tempu ei den bosnan famia? Bon, Mi tata, bo por bisa, ta varia. Varia dikon? So tin mi tempu e ta train, e ta delega, e ta un hòmber ku hopi múskulo dor ku e ta bòksdó, e ta train, su pianan tambe hunga futbòl, ke mester ta tin e pia dikinan di futbòl, pero no di vèt, di spier. Pero de bes en kuando e ta bira gordo, e ta bole kore, e ta baha. Ke men, ami por bisa ke mi ta haña ku ami ta un tiki mene mi tata, e ta varia. Ke men, Racional bo sa bon bon ki bo tin cu haci, con bo tin cu come, bo tin cu move, pero pa bo hacié tur ora, esey no ta asina. Mi mama en cambio si tabata semper hopi disciplina. Ke mi mama ta lanta mainta, prome cos ke ta haci ta natural baña etcetera, pero asina ke caba ke parti di laga nos bisa higiena personal, e ta haci su yoga. Mi mama ta meditá, mi esei sí mi tambe ta hasi tur dia meditá. Despues e ta hasi gimnastiek, por ehemplo, e tabata bai tambe te edat haltu riba ochenta, e ta bai aquarobics, nan ta bai train aquarobics pero den awa. Anto Na su yoga, su meditacion, su gimnastiek, e ta reza tur dia, dus e tin echt mi mata yama su programa tambe. Echt su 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 rut awendia nan ta papia cuenta un morning program y un evening program, Wel mi mama e ta ta tin e tin domina. mi mama ta tin su morning cu evening program domina. Anto Anto sin tin e vocabulario ainda p'e con Ay si, awendia pasobra ta. awendia nos ta copia yen cos di ingles, pero mi mama El a muri ku 86 aña pero kompletamente helder tambe. El a stuur outo te djasabra ora ku el a muri mardugá di djaluna. El a mira malu riba djasabra, djadumingu ta malu, mardugá di djaluna el a muri. Un shòk pa nos, pero laga nos bisa awor mi ta bisa danki Dios ta asina bai pa un hende semper bo sa den moveshon ken ta tin un laga nos bisa un malu di kama largu. Pero e ta tin por ehemplo kada dos siman nan tin koffieochtend. Anto bo mester sa hende grandi no ta kome mashá dus nan ta bai un ta bai ku pan dushi, un ta bai ku keshi, un ta bai ku koffie, ku te, ku fruta. Pero ora bo yega einan so a yega bai nan ta invita mi ta henter un bankete e kos ta para bira. Anto por ehemplo e tabata biaha un bia pa aña ku e padvindernan Compernicia, e tabata oud padvinster, e tabata den un club di hende di nos orguyo tambe ta biaha un bia pa aña, un bia pa aña e ta bai Europa serka mi ruman, nan ta biaha asina nan bai Rusia, Scandinavia, e ruman di mi ku su kasá ku mi mama, nan a biaha masha hopi Egipto ku tur e Indonesia, bon ke sa, e ta gusta semper move biaha, anto asina ei el a hiba su bida no, asta ora nos tabata lanta, mi mama tabata un Hende muhé aktivo. E no tabata traha dia mi ta chikí, bo mes a konta ántes, ora ku el a bira viuda, ku mi tabata na middelbare school ainda, i Marius nei tambe, un momento dado el a traha pasobra kos ta bira pèrtá, pero el a keda un hende semper ku ta hasi su yoga, hasi su meditashon. E tabata biba e bida salú ei, mental, spiritual, corporal, hopi consciente. E ta, door di su spiritualidad, por ehemplo, e ta, por ehemplo, vast, Como ta bisa yuna, e tabata yuna cu ta awendia nan ta bini cu e intermittent fasting cu kico. Wel mi mama tabata haci e cos di un sistema natural. Tur djabierne ta dia bo mester sa cu a crucifica Cristo, e ta tene su yuna. Tin periodo cu e ke ora pa un hende, un hende malo, un mucha cu mester caba scol, e ta bay den su yuna. Dus e si a biba bo por bisa eigenlijk henter e circulo cu bo mes ta prepara aki el a bib'é. Ami ta bib'é tres kwart. No malu malu si, pasobra bon mi ta mi ta come carni, mi ta come vegetariano, mi ta medita tur dia. Eigenlijk mi tin cu haci deporte mas regular. E parti fisico ta. Einan mi falta, si. Si, si, si. Pero mi ta e ta fascina mi con Tin un grupo di hende ku ban bisa di natural a sinti i biba i praktiká konseptonan ku segun nos hoy en dia ta masha moderno o usa ekspreshonnan bunita pa nan, pero it it was a lifestyle way before ku nos ban bisa por tin konsiensia di tur e palabranan aki. Anto e ta bunita pa bo mira bèk ku e Resultado ku e persona a haña pasobra el a biba un bida largu aktivo Sí, i te na bon. fin i Keda bon. fin, te na Korekto. final físikamente Sí, i mentalmente sí, bon. Bo, sí. el a haña un derame selebral. Eigenlijk ta, bo por bisa ta su mes fout. El a bai bula un hèki mas altu ku mi, anto mi ta kere el a kai muchu duru, dus el a haña un ruptura den e kabes. Pero, ya, e kos a bai, el a bai, pero El a biba bon. Sí, Ami ta sinti sí. su falta te awe. Mi ta kere tur hende ke perde nan mama Sí, sa sí. e doló ei. Pero ya, tin bia mi ta bisa asta e ta egoista, no? Nos ta, Sí, nos sí, ta sí. sinti falta, pero e hende biba bon, Sí. Anto e, tin su anto, ora anto e ta yega. biba, el a biba la asina bunita ku e den kada un di bosnan eigenlijk e ta biba voort. Pasobra Sí. e lesnan, e eksperiencianan di dje ta algu ku bo no ta lubida nunka No. mas. I no ta pasa un dia ku mi no ta kòrda mi No, mama. no, Tur, tur no, dia mi ta kòrda no. mi mama. Pero p'esei mes mi ta bisa e ta un tiki egoista si, pasobra ora mi mama muri mañe asina fuerte e doló ku asta mi ta bisa e dia si mi a stòp mi mes mi di paki mi ta tin un bon mama asina ku mi tin ku sinti su falta asina mi mi ta tin un bon mama ora mi mes di no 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 bo ta hopi egoista bo ta hopi kontentu ku bo ta tin asina un Perfecto si, no? Sí, E ta un sí, muher sí, cu ta tur su fayonan, pero, natural. pero e ta stima su yunan, stima Sí, su casá sí. di un forma cu, ya, e cos ei ta un fundeshi tambe masha fuerte. Sí. Eigenlijk, hopi hende ta bisa ay ta fuerte, ta pasobra hay un fundeshi fuerte, Sí, no? un klompi oro cu bo bisa ni un cen por ta na Sí. mundo no ta reemplasa Niun. e, Y anto e, ta e su, sabiduria ei. anto suerte bo tin, no? Pasobra Sí. ta ken a determina unda bo cuna ta para. Juist. Pa bo cuna para ser cu un hende Ku totalmente asina duna pa su yunan ta hopi hopi suerte nos tin. Mi ta hopi gradisí si na Dios ku mi ta tin un mama asina. Anto dus tur atrobe tur kos ku nos ta bou di plataforma di Kòrsou Salú òf Kuida Kurpa tur e terminologianan ku filosofianan ei behalve ku naturalmente bo ta lesa buki bo ta dokumentá bo ta bo ta siña pero feitelijk tur e simianan ei ta plantá den susi kaba di kas bo por bisa. Sí, wak, hopi bia antes e hendenan ta hasi tantu drama dje kona, pero laga nos bisa, mi ta kere bo tambe ta kòrda, bo sali fe stupi patras na kushina di bo mama, ta gewoon tin oregano, gras, lamunchi, yerba buena, peperment, tur sorte kos, nan ta ku e blachi di mata raton, tur sorte mata ta wòrdu usa. Pa kalki malesa sente bibu, mi ta kòrda nos ta gulié poko ten, ami ta hasi ainda, pasobra ora bo tin slijm e ta yuda bo masha bon mes. Heridanan tambe bo ta hunta sente bibu, bo kueru ta sana bunita bunita. Dus eigenlijk tur e kustumbernan ei, eigenlijk un parti spiritual ku nos no ta biba hopi bia mas, Manera nos grandinan ta ta hasi ku bo ta biba por ehemplo ku e kuaresma, nos na mi kas i mi kasá ku mi ta hasiele, ku bo ta biba e kuaresma pasobra eigenlijk no solamente spiritualmente ta bon, pero ora bo bai wak e efekto pa e kurpa tambe ta bon pasobra e kurpa ta detoksifiká tur e tempu. Awendia nos ta bin splika no, Detoxification program, bo tin ku hasi kiko, kome tal yerba kiko bunita i ta klòp. Pero si bo hiba e reglanan bieu ei di ku nos mamanan ta biba tambe bo ta haña e efekto salunan ei. Pasobra mi ta kere un don ku por ta ya ta e tempu di antes tambe tabata duna e oportunidat mas, pero e konsepto di balansa en general tabata un tiki mas fásil den nan tempu pasobra e lifestyle tabata mas slow. Bo ta bisa pace of life tabata un tiki mas trankil e tempu ei. Sí, pero. Susi ta pensa òf tòg nò? No, mi ta pensa ku realmente ta e manera ku nos skohe pa nos biba. Pasobra si bo bisa, unda mi ke ta ora mi tin ochenta aña? Por ehemplo, ami tin 63 aña. Por ta un hende di 20 aña ta bisa, unda mi ke ta ora mi tin 50? Esun di 40 ta bisa, unda mi ke ta ora mi tin 70? Ami ku tin 63 ta bisa, Bon, unda mi ke ta ora mi tin 80? Kon mi ke ta? Ami, pa mi mes mi ta pensa, ah, mi ke ta un hende grandi ku por move, ku ta supel ainda, mi ke pa mi mente ta bon. Anto ora bo por kuminsá pensa bèk, natural tur kos no ta den bo man, bo tin kos, bo por bira malu ku abo no a skohe, pero te asina leu ku abo por skohe, Bo bo por bisa, An, esei ta nifiká ku mi tin ku kome salú, laga mi wak mi peso, laga mi move un tiki mas, laga mi, por ehemplo, keda konsiente di kambionan den mundu, programanan nobo, por ehemplo, aplikashonnan di internet nobo, hasi un esfuerso pa bo keda bei. Hopi bia tin asta lèsnan pa hendenan mayor di edat. Ku ta tuma un tiki mas tempu, un tiki mas pasenshi, anto bo por sòru pa bo keda den bo tempu. Ami ta mira muchu hende di mi edat ku ya a laga bai. Te mira nan ta ni hasi un intento pa keda konosé aplikashonnan nobo, di baina nan por traha ku WhatsApp, kada kos bo tin ku splika nan, nan ta komprendé Facebook, nan ta komprendé nada, di baina nan por manda un mail, pero shon por ta bo tin 20, 30 aña pa biba ainda. Te men, bo mester ke hasi e esfuerso, e ta mas esfuerso ku dia mi ta tin 30, e ta bai di mes. Awor aki bo ta bisa no, tin un programa nobo djadumingu atardi, Mi ta sinta, mi ta wak e programa, anto loke mi no ta komprondé, mi ta puntra un dje mucha yòngnan, sea mi ñetu, mi yunan di kriansa, ami dor ku mi tin partido mi tin e suerte ei tambe, mi tin e hendenan di 30, 35 aña ku mi por bisa nan gewoon, mene un hasi IT, bo ta binse ku mi, duna mi lès di tal i tal programa. E ta bini, e ta sinta dos ora ku mi, splika mi ku pasenshi, anto no ta nada. Ora bin puntra mi historia politico di Corsou, kiko a pasa 30 di mei, Sí, e intercambio ta ba fácil. comprende con nos idioma desaroya, esey ami ta comparti cune, pero nan ta comparti ori cu mi, con mi tin cu haci, por ehemplo, pa mi traha cu un programa di Facebook, cu pa nan ta simpel simpel. Sí, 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 sí. No, interesante. Enton, atrobe wak con nos ta bay di infancia y Susie su mama pa awor aki con Susie ta eigenlijk e forward thinking, no? Con bo ta bisa, ok, Ami eigenlijk, anto si nos ta bisa hopi bia den programa Cuida Curpa tambe mi ta ripiti esaki, cuminsa caminda bo ta cu loke bo tin. Esun si ta bisa, ey ami tin 63 awor aki y mi ta wak unda mi ke ta ora mi tin 80, anto moving forward con mi ta haci tuma accionnan y stapnan concreto pa mi por yega eynanan. Anto basicamente esey mi ta kere, mi ta spera cu hopi di nos cu no tabata consciente ainda den e ultimo aña, aña i mei, ku Covid eigenlijk a slow down nos pace of life, los di tur kos ku a pasa serka, pero el a slow down e pace of life ku kada hende por a reflekshoná unda mi ta, anto unda mi ke bai, anto kon mi por tuma kòntròl mas direkto di loke bo ta hasi. Pasobra nos ta biba hopi bia komo Pasahero den e auto, den auto cu nos ta yama bida, en bes di drenta tras di stuur anto tuma control. Yes, anto esey bo mester haci paso pa druk e bida ta, ami ta haña cu bo por lanta tur mainta medita, haci bo oracion, anto laga nos bisa organisa e bida rondó dje. Si bo sa cu bo tin cu sali cas mitar di shete, pasobra bo tin cu hiba yu scol, Kisas e konsekuensha ta ku bo tin ku lanta 5 or en bes di 6 or si bo ke tin tòg un tempu pa un desaroyo personal. Anto kisas bo por drumi tur anochi 12 or òf 1 or, bo tin ku bai hala e tempu na 11 or pa bo por drumi si sufisiente. Anto mi ta kere, oyente, mi a mira, mi kier a puntra eigenlijk Vanessa mes, pasobra e tin un kalender ku yama Cuida Curpa 2022, anto mi a mira cu e tin mes un wiel su tras cu eigenlijk Nos a propagá tempu mi tabata minister tambe di salú, ku nos tabata splika e hendenan di bienestar, aha, ate wil ei, nos tabata splika e hendenan ku salú ta mas ku ousensia di malesa. Anto ta mi Susi tunga sabí, pasobra ta e organisashon salú di salú mundial, fe diesnuebe kuarenta i ocho, promé ku mi nase, a bisa esei. Anto ora nan a bai wak. Den kiko un hende mester ta salú? Anto hopi bia nos ta pensa e salú físiko ku natural bo mester tin, pero bo mester tin tambe bo salú den bo okupashon, ke men den bo trabou òf si bo no ta traha den e loke bo ta hasi, den bo spiritualidat, den bo finansas, den bo medio ambiente. Pasobra imaginá bo mi ta biba bon, pero mi ta biba riba e landfill di Selikor, no no ta bai tòg? Intelektual, ke men ki bo ta hasi, lesa pa bo mente krese òf wak dokumentèr, ki bo ta hasi? Emoshonal, esei ta un punto hopi delikado pasobra kosnan tin bia troumanan ku nos a pasa na chikitu, hende ku a fayesé nos mester a sigui na grandi e por bin ariba, bo personalidat tambe kon e ta sinta den otro, kisas bo mester un coach, kisas bo mester un psicologo, pero si bo kue, mi ta mira Vanessa a parti e cuida curpa wiel aki den e ochonan, dus fisico, ocupacional, spiritual, finanzas, medio ambiente y intelectual, emocion y personalidad. Awor mi kier a pidi bo tog Vanessa, maske ta bo ta entrevista mi, pero mi ta kere ke ta hopi importante pa hende sa ku tin hende ku por yuda bo ora bo ke trese e balansa aki. Bo ta bai splika un ratu eigenlijk kiko bo kontribushon den e parti di hasi nos Kòrsou Salú ta? Susie a bòltu bòltu nos kòmbersashon, pero danki pa e danki pa hasi mi pregunta. Na promé lugá mi ke mi ta kere ta importante pa splika ku No ta solamente e programa Cuida Curpa a sali for di un desaroyo personal. Den bida di tur dia mi ta un mi ta un team builder, mi ta gusta forma y fortifica teamnan den diferente organisacion pa por yega na metanan mas lihe. To den mi mes bida m'a pasa un etapa di na un cierto momento tin tur e sabiduria pero no aplica nan consecuent. Anto nos tur Kosnan ta pasa den bida. Yo sé ku mi, por ehèmpel, mi a haña mi na un sierto momento ku un yu malu, un tata malu i un mama malu, tata fayesé, i bo ta haña hopi kos pa tuma responsabilidat p'e na un mismo momento, anto mi a sali fo'i balansa. Dus mi ta bisa semper, kuida kurpa pa mi ta mi dokumentashon di mi trayekto di desbalanse pa e kaminda bèk pa balansa, pasobra nos tur por Sali fei balansa. Bida no ta perfecto pa niun hende, ta manera un roller coaster, no? Bo tin ups, bo tin downs, bo tin neutral y tur cos in between y pa cada hende e ta algo otro. Esun ta un divorcio, e otro ta un morto, esun a perde trabou, mi ke men you name it, bo ta topa hopi crisis di personalidad, ken mi ta, ken mi comunidad ta verwacht di mi pa mi ta, con mi tin cu biba. Anto seka mi e tabata malesa di hopi hende rondó di mi ku atrobe e desbalanse tabata kruel. Paso seka mi, i mi ta topa esaki seka mas hende, shonnan nos tur por pasa desbalansa. Nan ta bisa na ingles everybody can have a breakdown, just don't park and stay there. Anto seka mi na momento di e desbalansa m'a haña ku m'a tarda pa balansa bèk, m'a tarda den Tuma tuma charge, bo sa, m'a bira manera bai den un rol pasivo, pasobra tin bia bo ta manera overdonderd, no? Mi ta kere hopi di bosan lo rekonosé esaki tambe. Na momento di desbalansa e ta bin asina un, kon ta bisa manera un traicion, e ta bin di patras asina ki bo no ta ripará, anto bo tin ku bai bèk. Esei ta pa ami e kaminda di Identifiká kiko ta e áreanan kaminda manera m'a bisa hoy ami ku drenta tras di stür. No warda te momento ku e yu bira bon òf trabou drecha òf òf kurpa haña energia, pero kiko ta e sakrifisionan ku bo ta willing pa hasi na momento di krísis pa bo bai dilanti. Esei ta lokual ku m'a dokumentá i ta eigenlik e fundeshi di kuida kurpa. Awor, M'a bisa na kuminsamentu komo team builder mi ta bishitá diferente organisashonnan, gruponan di trabou den mi trabou di tur dia. Anto m'a kuminsá skucha ku mas atenshon i ripará Ku ora ami drenta pa hasi na mi bisa un kurso di komunikashon, na ora mi bai wak di kon e kurso di komunikashon òf di kon komunikashon òf servisio di e organisashon no ta optimal, ta resultá ku hendenan tin hopi inkietutnan i kontratiemponan den nan bida personal. Pues e programa Kuida Kurpa pa mi ta un programa di áreanan di atenshon ku nos por ekipá otro kuné pa trese konsiensia di hey, bo por take charge di bo bida, bo por logra balansa, bo por desbalansá i balansá bèk, pero kiko ta e roadmap, no? E ta manera un guia ku por duna bo i yuda bo keda kinan. Anto Side note ta, ora ami mes a cuminsa busca e material, pasobra naturalmente manera Susie ta bisa, e concepto no ta nobo. Locual cu ami a duna mi contribucion na dje ta pa bin cu material na Papiamento tambe. Esey mi kier a añadi acerca cu ta importante pa den nos idioma nos por tin material y eigenlijk hiba, ya, conversacion di hende grandi van hey, con abo a atende cu bo sa situacion A, situacion B, I bo ta siña di otro su experiencia en bes di pensa of pretende of busca usa e mascarada di ta mi sa tur cos, tur cos ta perfecto. Bo sa nunca nada no ta bay robes. Esey ta mi granito di contribucion na prome lugar pa saca mi mes for di e desbalansa, pero di dos pa bisa mi comunidad y nos tur cu ta hunto, guys, nos tin cu probecha paso Bida ta kòrtiku. Ku bo yega sinkuenta, sesenta, ochenta òf e edat ku bo yega, bo no ke pa e último momento yega, anto bo tin spijt ku bo no a probechá di oportunidatnan ku bida tin. So mi ta kere ora nos ta sali fei desbalansa, ta manera ku bo ta wak di repente dor di un bril ku bo ta kuminsá wak pretu, blanku, shinishi, bo ta mira mundu manera no tan kolorido. Anto Mi ta bisa ku den tur sirkunstansia, pero den 99.9 di sirkunstansianan malu tòg tin oportunidatnan i tin kosnan bon. Pero ta e bril bo mester ta willing pa kambia e koló di glas pa bo por wak e pa bai dilanti, no? I atrobe, kuida kurpa ta e kontribushon di ami pa pa esaki den nos komunidat. Hopi bon. Awor un hende por bai un kurso serka bo? Sí. Sí, esei ta, esei tambe ta un, un manera pa kontribuí. Nos tin un plataforma via e página di Instagram. Nos tin Kuida Kurpa punt cw, bo por like nos i riba e página tin un link kaminda bo por registrá bo nòmber ku email adrès i keda al tanto di aktividatnan ku nos tin, manera e programanan asina ki un podcast por ehèmpel, pero tambe kurso. Anto Kuminsando 6 di mart nos lo tin no solamente kursonan en persona, te ainda mi a hasi diferente workshopnan lokal na Kòrsou, pero nos lo bai ofresé tambe pa tur hende ku ta skucha nos i ku ta biba den eksterior, nos personanan di abla papiamentu na Hulanda, nos lo ofresé un kurso virtual pa ku esaki. Hopi bon, mi ta contente tende pasobra hopi hende cu ta biba na Hulanda, eigenlijk nan ta na Hulanda pa circunstancia, pa bida, tin ta biba bon, tin no ta biba bon, pero nan ta keda hopi, un parti grandi ta keda envolvi cu nos comunidad, keda pendiente di nos comunidad, anto ora ta bon cu nan tambe por sigui un curso, por ehemplo, na Papiamentu, pasobra awendia cu e virtual cu tur cos ta, bo no tin mester ta seke hende pa bo por sigui e curso. Correcto, anto bo ta Mi ta contento di tende esey. Danki Susie, y mi ta den e awor ke mi tin ya kiko ta 2 aña nos ta bisa durante di e prome pandemia mi prome grupo di participante tabata ya clientenan, amiganan ka bisa oh nos un por sinta na cas nos ta bira loco, no a custumbra di tin e trankilidad na cas. E kos mas importante ku mas siña di tur e enkuentronan aki ta lokual nos dos ta hasiendo awor aki Susie ta e parti di konekshon humano. E último añanan mas ku nunka nos a bin realisá e importansia i balor pa nos kada un di e konekshon humano. Tin momento ku no ta por, tin distansia, tin momento nos ta bai full virtual, pero tòg mi ta ripará kada hende ku mi topa kuné na momento ku bo por tin un kombersashon en persona, ta manera bo ten ku un tiki gasolin den bo tanki di motivashon di bida, no? E ta e ta inspirá, e ta atrobe dor di kompartí e loke nan. ta bisa storytelling, dor di kompartí e historianan, e e kos ei ta e ta e rikesa di bida eigenlijk. Paso for di bo historia, for di mi historia, nos por saka ideanan anto tipsnan, bo sa, informashon ku un otro hende por bira bira apliká apliká bèk. Sí, pasobra papiando di aspekto di kuida kurpa, tin basta rapòrtnan sientífiko ku ta mustra ku eigenlijk e kontakto humano, ke men un brasa, un sunchi, un, por ehemplo, un hende a fayesé, ba drei ku e brasa, un mucha hasi aña, e kontakto físiko asta hende ta biba mas largu. Ke men un ta e periodo, e sentido dje periodo di covid den e kuadro ei ta hopi difísil pasobra Unu, no ta tur hende tin internet, no ta tur hende tin facilidad, pero pa esnan cu tin facilidad mes, tanto cos virtual asina a pone cu nos a sinti falta dje calor humano. Awor, loke si mi ta kere ta hiba nos dilanti dje periodo cu nos ta siña combina e virtual cu e personal. Por ehemplo, si bo ta duna les, un hende por haña un video prome ke ta wak ora e ke, despues tin un contacto personal, despues atrobe tin un virtual, asina bo ta keda intercambia. Anto eri e hende ta sinti tog cu e tin e contacto, pero e por sigui cierto lesnan tambe den ora djanochi, den weekend, ora cu e por. Corecto, corecto, corecto. Mi ta, mi ta, mi ta kere Susi tambe lo a experiencia esaki den e plataforma di Kòrsou Salú, e echo ku nos por hiba e kòmbersashon aki ku otro, mi ta bisa semper ta kòmbersashon di hende grandi, pasobra eigentlik ta kosnan ku nos tin ku papia, pero nos no tabata semper papia nan asina uitgebreid i ku ehèmpel, pero e ta pone ku nos por papia hopi mas vanuit ratio tambe en bes di emoshon, no? Mas aktivo òf mas, sí, mas aktivo en bes di pasivo. Nos ta usa semper ehèmpel den papiamentu, nos ta bisa e kuchú a kòrtá mi. Hopi bia ora nos ta konta un eksperiencia nos ta bisa un kos a pasa nos, pero nos no ta tuma e stap di bai e parti aktivo di oke e kos a pasa bo, pero awor kon bo ta bai reakshoná? Sí, i ta masha tiki kos ta pasa bo, no? Wak, eigenlijk e kuchú a kòrtá mi Ta henter un diskushon e ta, si e ta un ekspreshon papiamentu mes. Ah, ok, asina. Si, kisas ta interesante un bia bo invitá un hende manera Lionel Yanga òf Charles Dorego ku konosé e orígen, pasobra e trabou ku nan a traha pa laga nos bisa dokumentá Tula etcetera, ta un trabou ku eigenlijk ta mustra bo unda sklavitud Nan propio, anto kon nos por gan'é bèk? Pasobra nan ta hendenan hopi positivo, dus pa nan ta bai pa konstatá tal kos bai robes, no, nan pa bo ta konsiente anto i pa bo por build bo mes, build bo komunidat. Anto eigenlijk e kos ei a bini di, segun mi ta Cabo Verde nei, anto na un momento dado Un sosiólogo hulandes a bisa ku nos ta bisa asina ei, anto tur hende a kue ku nos ta bisa asina ei. Pero anto tur hende a kue ku Kòrsou ta bisa bo, si e ku chòkòrtá mi, bus a bai laga mi, anto tin ku splika ku nos no ta karga responsabilidat. En ta bèrdat, ami mes ku mi kòrta mi dede mi ta bisa e ku chòkòrtá mi, e ku chun kos sin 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 alma tòg. E ku chun por lanta, e mesun ku chun ku mi ta. Por lanta bisa ka bo bin kòrta Juist, mi ta us'é pa mi kòrta bèrdura, kuné bo por kòrta un mata eifó, pero bo por hasi wende un daño. E ku chu no ta hasi nada, ta abo por kòrta bo dede pasobra bo no paga bon tin. Anto bus no ta bai laga bo, pasobra si bo ta na tempu pará na bòrchi, bo ta pinsa bo man bus a para. Ke men eigenlijk ta hinka kosnan den nos pensamentu, papiando di Emoshon, personalidat, Eigenlijk nos mester resistí nan, nos mester bisa ku no, nos ta akseptá e koninu, m'a kòrta mi dede, m'a kòrta mi dede. Anto ami ta kere ku einan siña hende e balanse, manera e wiel ei di kuida bo kurpa wiel ei ta duna, ta hopi importante pasobra nos tin ku Tuma nos responsabilidad tanto nos por bon don. Wak cuanto yu di tera, no solamente den deporte, den mundo medico hendenan mene Professor Pinedo, Professor Duits, Professor Marquis, tur ta yu tera toch? Conoci para na universidadnan di nos pais. Ami conoce bankeronan manera mucha hombernan Tweeboom, Daal, hendenan cu ta na Banco Mundial, yunan di Corsou como bay scol cune, tin mas chiki cu mi mene Tweeboom, pero tambe a ta nan den mundo internacional financiero. Ke men nos, parti di nos salud, ta p'esei mi ta mencion'é, Den e programa di nos di tur djasabra di Kòrsou Salú, nos ta bai bini ku señor Yang, el a akseptá kaba aki dos siman, pasobra nos ke pa hende realisá ora ku bo ta pensa bo mes chikitu, hey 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 bin bei, mi ta meskos ku tur hende. Ami tin un suerte ku mi tata a lanta nos, mi ta papia hopi riba mi mayornan pasobra mi ta realisá mi ku masha hopi kos mi tin Eigenlijk di gradisi nan. Mene nos tata lanta nos gewoon ku tur hende ta mira su kos, e ta bisa bo tambe la reina tambe tin ku lanta, despues ami bai mm bai intor e lanta. Bo a komprende? La reina tambe ta limpia djente, ke men bo ta trata tur hende ku respet, natural mi ta respeta e funshon, bo topa la reina bo ta bis'e su mahestad, Bo topa gobernador, bo ta bis'é señora gobernador, mi topa señor Pisas, mi ta bis'é min pres of minister president, pero e no ta hasi niun mas ku mi. Nos tur ta mesun hende, pero mi ta trata segun kada funshon. Anto esei ta kosnan ku nos di Kòrsou Salú sigur ke traha e aña aki riba dje. Kon nos ta subi nos konfiansa propio, loke nan ta yama self esteem, bo ta bai mira kon nos aktitut ta drecha tambe. Pasobra hopi bianan ta bisa nos di Kòrsou no tin bon aktitut, no, pasobra nos tin ku bringa henter ora pa ta sinti ku nos ta na un posishon ku nos ta haña e rèspèt, pero eigelijk nos mester traha riba nos mes. En bes di sinta wak novela, En bes di wak Netflix henter dia, en bes di usa Facebook pa bo kaba ku otro hende, ya kiko ku hende bisa bo ta kaba kuné, ban usa e tempu ei pa wak programa positivo, pa eduká bo mes. Tin yen kurso online por nada, ke men en bes di sinta un ora ta wak Facebook, wak un kurso di binti minüt, un bon YouTube ku ta eduká bo. Por ehemplo, kiko ta pasando entre Rusia, Ukraina, Merka? Tin yen YouTube ta filmpjes ta splika bo den sinku, dies minuut pa bira un tiki mas sabí. Sí. Anto lokual Susi ta bisa, eigenlijk awendia bo no tin no tin ni hinka hopi ora den tur kos. So awe mi ta, pa kasualidat mi tabata menshona over di un buki, anto wende ta bisa mi ya no tin tempu di lesa buki, mi di pero bo por haña un summary por eskrito, bo por haña un tutorial derover, bo por haña un audiobook. Dus bo no tin èksküs eigenlijk pakiko No yega na informashon, pasobra den tur idioma i na tur manera di risibí informashon e ta e ta e ta dokumentá. Sí, si ántes bo mester tabata un hende ku gusta lesa, mene ami ta un hende ku gusta lesa, awe bo tin hopi audiobook, ami konosé hende ku mesun buki ku ami ta lesa ku plaser, Nan ta skuch'é den outo ora nan ta bai trabou. E ora nan baha e yunan, e pida kuarto e ora i nan ta skuch'é tur dia kuarto e ora, kuarto e ora, te ora ku ya, nan ta yega e diesdos o diesocho ora ku e buki ta, pero nan a haña e konosementu ku ta den e buki. Anto esei ta kosnan ku nos mester siña usa nos tempu mas útil, pasobra habri puntra mi, mi ta bai bèk, Sí, pero awendia topi druk, nos tin tempu. Nos tin tempu, pero nos tin tempu sí pa ta riba Facebook ta papia yen kos fe òrdu ku otro, kibra otro. Nos tin tempu pa a wak de last un seri riba Netflix. Nos tin tempu pa ta wak de last un novela. Promé ku e novela e kuminsá no, bo sa ku e ta kaba tòg. Ke men awor mi ta kita Kompondé mi bon, mi ta kita niun hende fe Netflix òf fe Kon nos a bisa novela? Ami mes ta wak Netflix, sa tin serinan, mi ta wak anochi un di nan. Ke men, pero loke mi ke men ta moderá. Bo gusta un novela, wak bo novela, pero no keda wak novela, ta bo mes ta wak novela, ta bo mes ta wak Netflix, ta bo mes ta inter dia riba e Facebook ei. Anto ri ki ora bo ta hasiendo algu ku bo ta krese, ku bo mes a bisa, E e eigenlijk mi sa bon kon mi ta habri un kombersashon ku hende. Korekto. Oké, ban wak riba YouTube kiko tin, kiko nan ta siña bo, kon bo ta yega bisa un hende algu. Ami ta kosnan ku mi a siña konsiente den mi bida no, di wak otro hende, wak mi kasá kon e ta un hòmber, e ta familiar drenta tur hende, Maria Liberia, un hende di hende. Gou mi a sinta studia e tipo hendenan aki, pasobra ami tabata hopi verlegen. Un mucha sumamente verlegen, skonde ègt literal trae saya mi mama. Pero dor di opservá hendenan ku. Bo ta bisa nan contact ta facil, mi tambe Sí, por haci awo. Sí, pasobra bo ta Como wak e imita areanan, nan. Juist, bo ta wak den e areanan cu nan ta mas fuerte of mas desaroya cu Correcto. abo mes e ori, no? Correcto, anto bo ta observa nan, anto bo ta siña. Un hende por siña masha hopi di un figura manera Maria Liberia, con e ta drenta, con e ta saluda cada ken, con e ta corda di cada ken, con ta ke tata, con ta ke yu. Ta un les como ma eigenlijk un te nami les, pero ama tuma les e caché. Bo comprende como hoben den politica, un hende manera Gilbert de Paula, un estrategico, echt masha, e homber tabata sumamente estrategico. Mi tabata sinta wak con e ta haciendo. Mi ta bai djasabra mainta kantoor e tei, mi ta bai un ratu serka dje bai bebe kòfi, semper ta bin ku su señora bin kabe firma su stuknan, anto ami tambe ta bai komo minister di hustisia yòn firma di mi nan, mi ta bai bebe kòfi un ratu serka dje ku su señora. Un hòmber, bo sa kuantu kos e hòmber siña mi, mi ta mira un kos mi ta di komprondé, mi ta bis'é pero Gilbert mi ta komprondé kinan ta bisa mi aki, e ta bisa mi nan mi wak e pa bo, e ta wak e ta bisa mi si tal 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 kos. Siña mi lesa presupuesto, tur e koni paso bo ta willing, bo ke siña. Anto usa bo tempu pa bo siña. Sí, sí, sí. No, mi ta kere anto esei ta un responsabilidat di kada hende, no? Manera Susie ta bisa awor ei, ta kada hende mester hasié tur kos na moderashon. Mi ta awe mi ta kompartí tambe ku hende e parti di e, nan ta bisa bo emotional bank account, no? Wak pa bo por build trust ku hende, pero eigenlijk bo por usa e konsepto di un kuenta bankario pa sabiduria tambe. Pasobra ora ku bo ta wak Netflix ku novela, bo bisa ta manera bo ta saka for di bo bo tempu, pero ora bo pone hinka tempu den wak un tutorial òf lesa algu, bo ta bisa ta tank bij, bo sa, pa bo por mantene e balansa balansa diario. Ta p'esei bo por hasi tur dos, pero no esun so, pasobra bo por tin ter dia ta siña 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 so, pero bo por tin ter dia ta wak, laga nos bisa mene ami gusta wak filmnan mene detectives, bo por wak eseinan so, e ta ok ku bo a wak e tur dia bo a wak un rato, pasobra e ta kita bo kabes otro kos, bo a laga nos bisa bo bo a tune down, Pero bo bo ta bezig ku esei so. Meskos ku bo bo ta bezig ku kos ku ta kibra kabes so, kompliká pa bo siña. Ta e e manera bo mester bisa e balanse ku bo mester tini di esun p'e otro. P'e otro, si. Awor Susie, den si nos wak kuida kurpa, si bo kompará promé ku covid, mundu mundu post covid, kon kon kiko ta hasi diferente of Susie ta hasi überhaupt algo diferente? Sí, pa kuminsá wak mi tabata reunionnan, mi tabata tin praktikamente tur dia reunion físiko ku hende. Anto kontakto ku hende. Den covid mi a siña usa muchu mas e aplikashonnan virtual. No solamente Zoom, pero por ehemplo mi ta siguiendo un kurso awor ku mi ta duna lès na Universidat di Kòrsou, Les di ley constitucional, mi ta siñando un curso, uno di eigenlijk didactica di duna les, anto un otro curso didactica di duna les pero cu aplicacionnan digital, ke men bo video, bo Instagram, pero tambe programanan di, por ejemplo, quiz, y tur soort di programa di traha animacion, ke men Bo ta bo ta siña funshoná na un otro manera. Manera partido tambe, nos tin nos reunionnan ku nos frakshon tur djaweps, ta zoom nos ta zoom. Awor aki nos a bisa ok, kos a baha, nos tin kuminsá presensial atrobe, pasobra bo ta sinti si e falta di e kontakto personal. M'a sigui diferente kurso digital den e periodo ei di lei, pero tambe kurso di salú, kurso di agrikultura, kurso di Union Europeo, kon bo ta apliká pa fondonan. Ke men mi tin ku bisa ku m'a usa mi tempu tòg basta útil pa akapará konosementu nobo, kurso di konsiensia, desaroyo di konsiensia. Ke men eseinan m'a hasi otro i nan lo keda parti den e futuro. Bo no ta bai bek kompletamente personal mas. El a bira mas, mene nan sa yam'é blended, bruá un parti, físiko un parti. Virtual. Virtual. Anto den forma di traha tambe. Manera awor aki Sint Eustatius a pidi nos pa duna nan un man pa nos ta mediator, eigenlijk Maria ku mi, anto nos a pidi señora Alba Martijn, e ombudsman anterior aserka. Un parti nos ta hasi virtual, un parti so nos ta bai presencial. Ke men bo manera di komuniká Eigenlijk el a cambia. Cambia, si, en ta bay cambia forever, no? Ja, en ta bay bek mas. Duna les, e manera cu bo ta pone e les den otro, e manera cu bo ta evalua, ke men duna tentamen, tur e cosnan a cambia. Juist, juist. Mi ta kere cu den balansa e ta un cos bon. Mi ta kere cu e ta un cos bon. Mi ta spera cu mas hende a siña si door di e covid e balor di di otro ser humano, e balor di cuida e salud mas miyo. Pasobra con cu bo cuida bo poña covid, pero mas bo cuida e chance bo ta bah'é. Si, subi bo sistema di inmunidad por ehemplo. Mi ta gosa hendenan manera un Rudolf de Wit Ku a sali splika ki bo por hasi pa subi bo inmunidat. Bo ta haña un dòkter manera Payo Schoop ku a sali splika hende e ta dòkter di kas na plaka chikitu kiko bo por hasi pa kuida bo mes mas mihó. Hendenan manera dòkter Rob de la Noy ku tambe a sali splika e kombinashon inmunidat ki bo por hasi ku e parti médiko. Kibè mi ta spera Programanan manera di bo ku mi no tabata konosé dor ku nos a ma join e grupo di Kòrsou Salú ku Vanessa Torrey a puntra mi. Mi ta kere ku huntu tur e gruponan aki, bosnan, grupo di Custer, tur e gruponan, nos keda manera nos ta hasiendo awor aki, eigenlijk buska pa traha huntu. Sí, i sostené otro konstantemente. Juist, ate bon palabra, sostené e otro, pasobra Si tin hopi hende ta traha riba nos salú di nos pueblo, nos pueblo ta bai mas dilanti. Sí, sí. Awor Susi, mesun tantu tempu ku bo a hinka den e salú i desaroyo i kombersashon di komunidat pa bo mes komo persona, komo Susi na kas, lòs for di e diferente pèchinan ku Susi tin, kiko abo mes a hasi diferente òf ta hasi diferente? Òf bo tabata riba e ruta kaba di e meta pa 80? Mi tabata riba e ruta caba di e meta pa 80, pero loke mi ta haci diferente ta sinta den solo. Mi ta lanta tur mainta prome cu covid tambe, natural atrobe higiena personal, anto e ora ei mi ta bay e parti di medita. Mi ta medita, ora mi caba e medita, mi ta haci oracion. Anto eigenlijk loke mi ke haci, pero ta varia acerca mi, ta e movecion. Eigenlijk bo mester hasi tur dia e asina yama asanas di yoga pa e kurpa keda fleksibel, anto por ehemplo kana. Esei mi ke ta sinsero mi ta faya kuné. Bo E ora di mi mi ta dediká na e moveshon, e asanas ku e laga nos bisa kana òf òf gimnastiek. Pero mi ta meditá si tur dia, hasi orashon tur dia. Kiko Covid ta pone mi hasi konsientemente aden? Mi ta mi ta bebe un glas di awa lou mainta, un glas grandi, mi ta purba bai sinta den solo un ratu bebe. Pasobra e vitamina D E ta yuda bo. Anto na Kòrsou nos no ta gasta sèn ku p'e. Dios ta duna nos e solo. Dus bo bo por sinta un ratu den solo. Anto bo ta sinti e energia. Ke men no ta bai pa largu no, dies, diesinku minüt. E e ta charge bo. Mene hendenan ku ta depresiv, danki Dios ami no ta, pero Hende por yuda, pero tin kosnan ku nan ta yama lichttherapie ku ta yuda e hende depresiv. Awel e solo tambe. Mi un hende ku tin verdriet, bo a pèrdè bo mama, bo kasá, un yu, un kos asi bo verdriet, fòrsa bo mes habri e e kortinanan, bai sinti un ratu den solo. E solo ta yuda bo. Dus esei ta un kambio ku mi ta keda kuné tòg di covid. M'a kuminsá kana bèk, ántes mi tabata kana den naturalesa, esei m'a start bèk kuné. Esei tambe mi ta kere ta keda pasobra e ta ègt hopi dushi. Pasobra bo ta kòrda nos tabata será den kas, anto di pronto nos tabata tin mag di bai kana Sí, den bo bario, den bo no? E promé bario. ronda, sí, Awor mi sí. ta biba hopi serka di Zoutpan. Ke men nos tabata e dianan ku bo tin mag sali, kore bai Zoutpan, kana den Zoutpan. Mi kasá yega i bisa, Dikon nos ta kana bai Zoutpan? Mi bisa, No, no, no pèrdè tempu ku kana riba kaya. Nos ta kore yega na e Zoutpan pa probechá e naturalesa. Anto e naturalesa ei ta hopi dushi. Mi por rekomendá tur hende, bo tini por ehemplo di Fundashon Tula kaminda Nan ta kana tur luna pa nan rekoudá kasi maishi, pa nan rekoudá fondo. Nan ta kana ku Uniek Curaçao. Ta rutanan masha bunita. Bo ta bai kana tres ora, kuater ora, kana trankil, no ta un problema. Pero bo ta mira partinan di Kòrsou asina bunita. Esei tambe ta subi e orguyo propio. Ku mi ke traha riba dje, pasobra bo ta mira Esta Sí, un ki pais joyas nos tin na Kòrsou, bunita, no? anto ta di nos e ta. Sí, sí, ami, ya, nos ta na Kòrsou naturalmente, nos sa ku tin vários hende ta skucha nos ku ta na Hulanda, pero na Hulanda tambe tin kamindanan bunita pa pa Sigur, kana, sigur, kana den rònt den bòsnan den na bòs, na den, Hulanda, ma un par di aña pasá mi a hasi un kurso di wandelcoaching, outdoor coaching nan ta bisa, mi a hasi e kurso ei na Hulanda, anto bo mester bai hasi hopi bòswandeling pa bo por Hasi bo sesionnan ta ègt bo ta apresiá Hopi e bunita. naturalesa. Pero bo sa na Kòrsou mes djasabra ei m'a bai hasi un team building ku un grupo chikitu, un ofisina. Nos a bai Zoutpannen, pero nos a drenta Zoutpannen di e entrada di Den Dunki na Ah, sí, sí. Sosaka. Tambe ta bunita. Sí, e grupo mi tabata huntu ku un grupo promé bia ku nan a drenta Den Dunki promé bia ku nan bai Zoutpannen. Vários di nan bibando serka i banda, pero nunka no a sali kana. Ta ora ami a kere ku mi ta bai traha ku e grupo, mi ta tin mi ehersisionan prepará. Logra ta Nan den tabata naturalesa nan nan ta. Nan tabata manera ta na desnivel nan ta, pasobra kada e palunan di manzaliña den Den Dunki ta hopi haltu. Kada taki ku nos pasa nan ta wak Hopi haltu nan wak ta, ariba, wak e bunita. distansia, gosa di e naturalesa. Anto bo ta mira kon Un kos asina simpel por a ya añadí na e hende su bienestar riba e dia ei, no? Sigur, sigur. Esei ta un dje kosnan ku nos tin un benefisio eigenlijk ku no ta kosta nos nada na Kòrsou, di kana por ehempel den esa liña di benta bo kurpa den laman. Esta dushi ami gusta, bo ta duik bou dje awa, drai den awa, Ora bo ta bòldu bòldu den awe ei, eigenlijk nada no ta den bo kabes, ta bo ku e awe ei. Ke men, si, i nos tin hopi kaminda bunita, Malpais, na Sint Joris, banda e Farsenbaai, tur sorte kaminda, rutanan Masha masha bunita mes bunita. ku por kana, e fásil. I atrobe den kuadro di kuida kurpa esaki mi ta kere si si ta un di e puntonan ku akshonnan konkreto ku bo por tuma pa bo mes ku ta duna un manera ta bisa ingles un return on investment ku bo ta saka e benefisio di dje kasi instantaneo ta e echo ku bo ta bai pafó den naturalesa sea tin solo òf no tin solo sali pafó Frisse neus hala manera nan ta bisa na Hulanda, ta un di e kosnan ku mesora bo ta sinti e impakto riba bo kurpa. Landa, move, sport, kana o kalke sea ku e aktividat ta, pero sali bai pafó, wak ariba hala Un otro, un otro energia ta, ta pasa cerca bo. Sí, i si mi bai bek e kuadro di bo, ku ta e kuida kurpa wil, ora bo bai kana den naturalesa, di mes e parti físiko, bo sanger ta kore den bo kurpa, pero na mesun momentu, eigenlijk bo ta den e medio ambiente, e naturalesa dushi ei. Pa hopi hende e ta un eksperensia spiritual. Nos tabata kana, nos a bai den grotnan, ke kos ei, tabata tin diferente hende ku a ekspresá kiko nan a sinti, ke men nan ta tin un eksperensia ègt spiritual. Otro hende tin emoshon, nan ta bisa bo esta bunita e pais ta, ke men bo ta mira ku di diferente dje partinan dje wil Den un simpel kana ku no ta kosta bo niun depchi, ya pasobra bo ta dal gewoon e karson bieu ku bo tin ei ku un t-shirt, ku un bòter awa, bo kèts na bo pia, un sombré òf un pèchi. Kla bo ta pa bo bai. Ya, anto esei bo ta mira kuantu benefisio hende tin. Ta meskos ora bo bai landa. Mi ta kòrda Payo Schoop ta konta kedando riba e kuido di salú, Ku e awa salu, e ta splika tin kosnan den dje ku ta masha masha bon hòru bo garganta ku e awa salu. Ta yuda bo bringa kontra e covid pa bo no hañ'ele. Nanishi tambe nan ta bisa no si bo Nanishi, bo kabes bo hale awa. Nanishi, lag'é sali ku tur slijm, ku tur kos. E kueru, e solo, ke salu ta sana kueru masha masha bon. Anto Mentalmente tambe bo ta bisa tira tur kos fe bo kabes un rato no pasobra ta imposibel bo ta draai rond den e awa ei pa bo ta pensa yen ko kompliká. Atrobe bo ta mira e ta traha riba e físiko, e ta traha mentalmente liberá bo un rato di tur problema, emoshonnan ta kita. Ke men asina eigenlijk nos hendenan tin ku siña integrá i mi ta kere Ora nan sigui e curso seca bo, Vanessa, nan por cana cu bo door di tur e blokinan cu bo a cana, di bo mes experiencia, pasobra bo a yega conta mi di mantelzorg, ke men Vanessa tabata cuida su hendenan rondó di dje, anto hopi hende malu pareu, anto na un momento dado, mi tambe a pasa door di dje, pasobra mi tin ruman muhé cu Alzheimer cu tambe ta cuida. Eigenlijk bo no tin tempu pa nada mas. Korekto, Anto korekto. nan bo tin ku paga tinu. Sí, sí, So bo sí. tin ku bai traha tempu paso sino eigenlijk e kos ei ta en ta bon pa bo mes pasobra bo no tin tempu pa bo pensa, bo no tin Sí. tempu pa bo relaha. Korekto. Anto einan bo por pèrdè e balansa. Korekto. Ami e straño persona pero semper mi tin bini un suerte einan Cuñá di mi di cu mi sushi paga tinu wak anto ri mi di no pero e tin rason anto nos a papia nos a cuminsa share trabou busca hende pa yuda pero el a el a bisa mi na tempo ba cu manera pero e ta un cos cu hopi di nos oyentenan cu mayornan mas grandi ta pasa den di dje anto ri ta bon pa manera cu un wil asina ki di cuida bo curpa bo ta consciente Ku bo tambe por tuma bo sosiegu na tempu. Sí, sí, sí. Anto, manera bo ta bisa ta proactivo, no? Bo a mesa, bo a menshoná algu krusial awor i bo kuñá a menshoné na bo, pero bo tambe a skucha. Sí, bo a Pasobra mi skucha ta kere ta, e ta, ta dos, Ta mi pa tin, mi bo ta sí, papia. sí, pero mi tin ku bisa manera den mi kaso, mi ta, awor i bo ta bisa, no, mi, mesora bo a pensa bek, hey, un hende a bisa ami algu, mi tin, mi no por pensa un ehèmpel konkreto, mi tin sigur ku at some point Un hende lo a bisa algu, pero na e momento ei mi tabata asina den mi den mi survival mode, mi a pasa e empty di e gasolin kaba bai, ku ora ei bo no ta risibí e mensahe ku bo ta haña komo e bon intenshon ku el a drenta. Bo ta bo ta ketse òf pensa, no, mi por un tiki mas. Mi ta kere esei atrobe hopi hende muhé tine e ser humano nos ta den e ròl di ta pendiente di otronan. Sea ta bo trabou komo profeshonal, familiaresnan, etcetera, anto nos no ta brek, nos no ta brek na tempu. Ta p'esei pa difísil ke ta pa hende muhé pasobra bo ta hopi bia ta bo ta take care di yu promé bai skol. Si no por otro, lanta un tiki mas trempan pa bo tin maske ta mei ora, un ora pa bo tur dia, pa bo por yega na un trankilidat, sea ta un muzik bo ta skucha, ta meditá bo ta meditá, ta pinta bo ta pinta, e kos ku bo ke hasi ei pa bo tin un ratu tempu pa bo hasié, hasi un tiki gimnastiek, un tiki yoga, en todo kaso abo mester buska, abo sa ki bo ta gusta, pero pa e kos ku bo ta gusta ei ku ta. Diferente pa bo tin un tiki tempu p'e. No ta bon pa bo neglishá eigenlijk tur kos ku ta bo mester. E no ta Mi ta bon. kere vooral manera, a bisa mi ambishon, Susie su ambishon, nos ke nos ke kontribuí na un bienestar mas grandi ku nos mes. Anto ori pa bo por ta di balor, bo mester bo mes tambe mester ta oké. Mi ta kere esei ta pa ami e realisashon grandi, yen soño, yen idea. Pero awor si bo ta mitar mitar wanki wanki, bo no ta di balor agrega, bo no por contribui, bo no por contribui nada, no? Lo cual Susie ta bisa eigenlijk big dreams require big sacrifices, pasobra bo mester ta critico y take care di bo mes pa bo por pa bo por duna pa otro, pero e ta cuminsa cu e conversacion, na unda bo ta, unda bo ke bay, anto kico ta e cosnan cu bo ta willing pa sacrifica pa bo yega eynan, pasobra na final di dia Cierto di e cosnan sigur den cuminsamentu ta sinti un tiki manera un sacrificio. Sí, e ta tambe no ora bo cuminsa. Bo tin Despues un ta cambia bira rutina. costumber. Sí, sí. Sí, sí. Pero e loke bo a bisa scucha, wak, bo tin cu scucha tur hende pasobra tin Natural. hende cu mal ehempel riba e mundo aki. Pero bo bo sa ken ta bo hende, por ta un ruman muhe, bo casá, un yu, um. E hendenan di be mas yega Sí, ku dos tin bo of tres interes na hende, na na juist, ku ta abo nan ta wak, pa difícil ku ta, siña skucha nan. Sí, So tin sí. bia nan ta daba un feedback, ya bo no ta tin gana e tende ku tal kos no ta hasi Korekto, bon. korekto. Pero si bo skucha pensa, despues bo mes por pensa kiko bo por hasi na e kos pa bo mehorá. Anto Korekto. hende t'ei pa progresá, nos no t'ei pa Korekto. keda para ketu òf Of ta terco nos un ke tende, nos mester por corigi nos mes. Correcto. Nos ta yegando den e parti final caba di nos conversacion riba e topico cuida curpa. Suzy, mi Tempo ta bai lié. Tempo ta bai lié y e e e encyclopedie cu cu Suzy ta papia di dje di cu Suzy su tata mi ta kere a a procesa y internalisa den e curpa. Dus nos lo por papia mi ta kere un dia largo riba e tema aki. Kiko lo ta e Nan mi bisa dos tres sabidurianan ku bo ta ku lo bo por kompartí ku bo ta kere ta ta e ya e klòmpinan di oro pa pa ku e parti di bienestar ku pa kada ser humano ta importante pa nos ya tene duro na dje i apliká. Wak, ami ta kere un wil manera bo san ta traha kuné, e kuida kurpa wil, un di e wilnan di wellness aki ta bon ku hende kue, anto e pensa pa su mes Aki sinku aña, aki dies aña, unda mi ke ta, anto unda mi ta riba e wil aki. Pa soportá bo ta bisa, no, mi emoshonnan hopi balansá, pero mi no ta move sufisiente. Anto e ora ei pa bo wak kiko bo ta ban hasi den paso chikitu, den paso chikitu pa bo traha riba dje pa bo bai dilanti. Pasobra na final, eigenlijk e e wil aki mester ta un balansa e ta. I Ami ta kere firme ku nos a bin na mundu pa nos ta felis. Pasobra fe ora ku mi mayornan a splika mi ku Kristu a bin na mundu, el a sakrifiká pa nos por bai shelu, ke eigenlijk kita nos pikanan pa por bai shelu, ta nifiká ku ta esei ta e meta, tòg? E meta ta, mi a bin na mundu pa mi ta felis, hasi otro hende felis. Ke men, ami ta kere nos no mester hasi kos muchu kompliká òf muchu grandi. Bo ta kue e wil aki, Bo ta wak e traha tur dia maski ta mei ora pa bo mes. Pa yu chikitu ku bo tin, bo mester por lanta un tiki mas trabou. E ta un sakrifisio, pero e ta bai na bo hopi benefisio. Pasobra pa bo mes e ora ei bo ta sinti ku te bida ta hiba bo henter dia bo ta hasi kos. Ba lanta ku yu, ba hiba nan skol, ba traha, ba bin bèk, ba kushiná, ba ruim òp, ba laba paña, ba drumi ku bo kama morto kansá, bo hasi nada pa bo mes. Hinka e mei ora ei Den bo tempu si por hasta un ora pa asina bo purba balansá e wil aki. Bo ta ñe tambe riba internet, Instagram, bo ta ñe di Vanessa nan tambe cuidacurpa dot cw. Ke men ami t'esei ta mi konseho, ta keda mes un liña di purba balansá e diferente aspektonan di e salú. Anto pa Suzy mes e parti di moveshon dus pa pa aña binti binti dos e lokual ku abo mes ke traha pa por kuida bo kurpa mas mihó ta e parti di moveshon ta lokual ta ta riba agenda. Korekto, pa tur dia mi logra pa hasi asanas tur dia dus no no mene mi ta hasi awor mas e bo mucho dos siman despues a tama floha atrobe mi ke hañ'e mene un rutina ke ta bira mene parti di medita i orashon ku mi ta hasi tur dia. Mi ke p'esei tambe bira gewoon un parti di e rutina. Sí, sí, sí. No, bosan ta skucha, nos a skucha atrobe un ora di di kura sufisiente na tipsnan i sabidurianan pa bo por filtra pa bo mes i wak kua di nan ta aplikabel den bo kaso, den bo bida i manera Susie ta menshoná awor ei, Si ta un kambio bo ta hasi òf un kos bo ta hasi aserka pa bo bienestar, purba hasié a base di konsistensia. No awe so mañan sí, mihó bo ta hasi un kos adishonal aserka tur dia konstantemente pa bo por logra e benefisionan na en bes di kuminsá ku kuater sinku diferente inisiativa i no kaba nan òf na ingles nan ta bisa follow through, no sigui ku nan konstantemente. Nos a yama bo danki pa e oportunidat di skucha nos i join nos awe atrobe pa e parti di Kuida Kurpa. Otro siman ku Dios ke nos tei un bia mas di nobo serka bosnan. Un bon siman! Bon siman!